saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba nĩkwatia nĩwatinda nesa. Kalivu tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza nene naitũ. Kwĩsĩla 33915 wambĩĩsye na Ndeto TV, mĩtandaonĩ mĩkũmũkanĩlye twĩ live nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Teresia Mwende, ayũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa kana ka myaka 16 nĩweethĩwa silanganĩ wa kwa mwĩĩtu Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũyumbe Mwengi Mũtuse nĩwatũla mũtĩ ngavana Mutula Kilonzo Junior, easya nũlikĩlĩĩlĩte waki wa soko mũnene Makĩndũ. Minista wa itheka Masakũ nĩwakũlya ene nthĩ maandĩkĩthye itheka syoo maikese kũvenwa nĩ angangany'a. Na wĩ mũthenya wa kũtanĩa nzũkĩ nthĩ syonthe, nĩtũkũelesya ngewa ya Joshua Kimwele, mũĩmi mũnene wa nzũkĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mwĩĩ wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 16, mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Katũlye, nĩwaumw'a kĩw'ũnĩ kya silanganĩ wa kwa mwĩĩtu kĩsionĩ kya kwa Ng'ang'a kũya Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, kwĩanana na mũtumĩa wa kĩsio Peter Nziũko. Nĩ kana kamwana kaa na mũnyanyae manathasya indo mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala mbua nene ĩnaendee na kua, vala yu ene nthĩ aa malasimĩka kũkua mwĩĩ ũũ na moko mbee wa kĩlomita 5 nĩ kana kumĩla vala ve lelũ, nĩkwĩthĩwa kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma malelũ. Boniface nũkũtũelesya. Nthĩ ala mevikĩte kũkũsĩa mbanga ĩno maweta kana umĩlĩle masaanĩ ma ĩyoo kũituka ĩla kũnaumĩlile mbua mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũvuany'a aingĩ ma ene nthĩ o namo kũvingĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩw'ũ kusũanĩa kĩla vandũ. Na twĩ ĩyoo nĩtũkwatie mbanga ĩtina wa mbua nene kua kũu mũno, ĩla andũ mataneteele, nũndũ maĩ kwĩnaĩ na ndalili o na ĩmwe. Na mbua nĩyuie masaa o manini, lakini yaete kĩw'ũ kingĩ mũno. Nũndũ andũ amwe o na me mũinganĩsyo wa ũsĩ, o na angĩ makomie o kũla meĩ, maine, angĩ me na indo ngalĩko ĩngĩ. Kwoou indo syoo mbidi aa malatye. Na nũndũ wa syĩndũ isu, nĩw'o kamwana kamwe ka myaka 16, twĩ saa 12, 12:30, kalatilye o ng'ombe twĩ twĩlĩ, namo mayĩsĩ kana kwĩ kĩw'ũ, na kĩw'ũ kyamethĩa o mayaĩa. Nĩw'o kyambĩĩe o malingisa, kyamalingisa, kamwe kathambĩa na kala kangĩ kaemwa ĩ kũthambĩa. Ũkaemie kũthambĩa ĩ, nĩkasukumiwe kĩw'ũnĩ, kavika vandũ kambĩĩa ũkĩlya moko kavotete kĩw'ũnĩ, nĩw'o ketisye ũsaidizi andũ mauaa. Ng'ombe isikuiwe, mwana ũsu nũkwie, angĩ no malũmĩte o ndakanĩ, mĩio yoo nĩyaie, yu ithyĩ o na twĩsĩ tumĩlĩĩla va. Aingĩ maiweta ta vena vata wa kwĩthĩwa na andũ mena ũtũĩka wa kũthambĩa kĩw'ũnĩ na kwĩtĩka mbanga ila syĩthĩwa. Maiweta kana kethĩwa ve na andũ matonya kũokoa ũla ũlikile kĩw'ũnĩ, ethĩwa mĩw'e atanamba ũtiwa nĩ thayũ. Lakini nũndũ wa kĩkw'ũ kya kana kaa, ithyĩ ta twĩ mayuthi, keka ve mayuthi mathengeangĩe vaa, na ve mĩsyĩ yĩ vaa ĩthengeangĩe yĩ o na mayuthi. Mayuthi asu keke masome ngewa sya ũtuvĩa. Kana kaa kathũkĩlya moko vaa mũsyai ũsu ũkonie. Etha alikile nyũmba aketa mwana akamwĩa, "Enda ũkoe kana kaa ve kana keũkw'a vaa silanga." Lakini nũndũ tũina nthambĩi, na tũinengetwe ila essentials sya ũtuvĩa, nĩkyo ĩtumi wona kana kau kakwie. Nĩ kana maendee na kũmanya ũtuvĩa, nũndũ o na no tũkĩaa syana sitũ silika sithi sikose mwana ũsu vala elikĩte. Mavaa nasyo imokie na majaribie ũndũ matonya, lakini kĩw'ũ kĩendee na ongeleka. Kuma twĩ ĩyoo, nĩtũkie na nĩtũmanthie. Vaa veusĩe kĩw'ũ kĩthei, ndwĩwona kĩndũ o na kĩmwe. Tũmanthie tavikya mpaka saa 5, na tũnenganie ripoti o kũya mbee, o ũndũ twĩkaa ta mũtumĩa kĩsio, anene maitũ nĩmesĩ kĩla kĩendee. Na syavika saa 5 sya ũtukũ, iw'o tũsindiwa twathi. Ĩngĩ maiteta ta matambaĩka mũno kumĩlya mwĩĩ wa mwana ũyũ elikĩte kĩw'ũnĩ. Maiteta kana malelũ isionĩ ithi nĩmanangĩku mũno na ve vata mathĩnĩkĩwe ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte, kwĩthĩwa mavinda maingĩ isio ithi itavikaa maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Nĩtwakua ĩvinda ĩasa. Na kĩla kĩngĩ challenge kĩtw'ĩkanaa nĩ malelũ. Kwoou, ala maũsikanaa na malelũ ma kũu Matũngũlũ West, masisye ũndũ matonya ũtw'ĩka. No twĩw'e kũla kũtwawa syĩndũ ta mĩsaada. Yu kana kaa tĩkũlya o ĩthe, ti mũndũ ũkwete mũno, na nĩ vengĩ ve expenses siũlika vo, kwoou masisye ũndũ matonya ũtw'ĩka ta silikalĩ. Twĩkũlya silikalĩ kana kaa nũndũ ĩĩ nĩ mbanga. Kĩndũ kya mbee, kana kaa kaithi kakavike mũsyĩ. Mũsyĩ ũsu vai ngarama ũkwosa. Kana ti w'o? Kana ku kongamĩwe nũndũ ĩsu nĩ emergency na ĩ mbanga. Na ta Machakos County, yũngamĩe kana ku nginya kakathikwe. Ithyĩ twĩtindaa tũinenga, tũkumya koti na ũkwĩthĩa tũũtethw'a. Ithyĩ twĩkũlya serikali, etha nĩtũkumya koti, serikali ya Masakũ, nĩkĩ mũtotetheesya andũ na kwĩnza lelũ, ũkethĩa kana kaa nĩkaumw'a vaa nesa na ngalĩ? Yu twĩkĩte ũkua mwana ũũ tũmũtwae lelũ kũũya kwĩ lami na maaũ, nũndũ malelũ onthe nĩmathũkĩte. Ithyĩ andũ ma kĩsio kya kwa Ng'ang'a, vai mũthenya o na ũmwe twaaseũvĩsw'a lelũ o na ũmwe. Kwa Ng'ang'a, Matũngũlũ, ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, Karisa Nzai, nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa ndongoi sya Nyeri kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kũweta kana mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwĩthĩĩtwe ayonewa. Nzai, ũla waneenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, nĩwaweta kana ndongoi iyaĩlĩte kũtũmĩa makanisa kumya ũneeni mũvyũ ta ũsu, aiweta kana ve na vata wa kavindanĩ kala mbaĩ yoombana kũneena maũndũ ala matonya kũmokĩlya na kũmaetee maendeeo, ĩndĩ ti kumya ũneeni ũtonya kũete ũaanĩko. Angelina Museno ũkũtũelesya. Nzai nũkũweta kana kwa oyu ũtongoi ũũ nĩ imbya na ũla ũendee na kwĩana, vala wakũlya ndongoi kũmĩnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza mwanya nĩ kana ĩvikĩe kũmathũkũma ene nthĩ. Ayumanĩa vanene ũneeni wa ndongoi sya Nyeri kwĩ ĩyoo kũweta kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwĩthĩĩtwe ayonewa. Bado nchi yetu ni changa, tulitoka kwa kuchukua uongozi juzi, tunang'ang'ana kurekebisha uchumi wa nchi. Naona ni jukumu letu sisi kama viongozi ambao tumepewa mamlaka mbalimbali kuleta Wakenya pamoja. Tushirikiane katika masuala yote ya kisiasa. Tumetoka kwa janga la mafuriko, hatutaki janga lingine. So viongozi wenzangu, nawaomba tuwe watulivu na tuangalie maneno yetu tunapoyatoa. Ni jambo la kusikitisha sana, sana kuona viongozi wanalumbana katika vyombo vya habari, na maneno yanayotoka sio maneno mazuri, sio maneno ya kutuliza nchi. Ni cheche ambazo zinaweza kutuletea madhara katika nchi yetu. Ni mtoto ambaye tunamlea. Bado tuna mambo ya kiuchumi, tuna mambo ya uchumi ambayo tunayashughulikia. Nzai nĩwaweta kana President William Ruto nũthũkũmĩte na kĩthito na kana nĩmaĩlĩte ũnengwa mwanya me na mũnini wake kũmathũkũma ene nthĩ, vala waweta kana ethĩwa ve na ngusanĩsyo syĩvo katĩ woo me elĩ, Rigathi e na vinya na ũtonyi wa kwĩneenea. Deputy President hana haja ya kusaidiwa kuzungumza. Ni mmoja katika hii serikali yetu ambaye amefanya kazi. Watu wamheshimu rais. Rais anafanya kazi, deputy anafanya kazi. Haya malumbano yanayoletwa na wafuasi, ningeomba yakome na tulete Kenya katika mpangilio wa kisawasawa. Deputy President ana mdomo wa kujiongeleleshea, na wewe unayasema Deputy President ana shida. Uliambiwa na nani? Uliisikia wapi? Nzai nĩwaweta kana ve na vata kavindanĩ kala mbaĩ syooka vamwe na kũmbana, nĩsyaĩlĩte kũneenea maũndũ ala matonya kũmakwatany'a, ĩndĩ ti kũmaany'a ene nthĩ. Na tuache hii siasa ya kwamba watu wanakutana, watu wanaogopana. Wacha Wakikuyu wakikutana, wacha wakutane. Wagiriama nao wakikutana, wacha nao wakutane. Wakamba nao wakutane. Kila kabila, usione watu wengine wakikutana unaanza kuwa muoga. Hakuna kitu tunaogopa, lakini msitumie makutano yenu kutisha watu wengine. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwaumanĩa vanene mũaanĩko ũla wĩthĩĩtwe vo wa ndongoi kyamanĩ kya UDA vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala vethĩĩtwe na mũĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa Hassan Omar na mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, vala waweta kana nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na ũmwe nĩ kana kũkĩlya kyama kĩĩ. Ningewaomba waache kutukanana na malumbano ambayo hayana faida. Hii chama ni yetu, tuliijenga kwa tabu. Nataka tuishirikishe. Kama unaona wewe una tabu, kuja, tuje tukae pamoja. Na mimi niliwaomba tukae pamoja, tukunywe chai hapa. Niliwaomba na nitafanya hiyo mkutano, nitamuita Mohamed, nitamuita Sarai, tukae tukunywe chai, tuambiane shida iko wapi. Kura ya ugavana ni 2027. Fujo inatokezea ya nini? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwesũva makundi mate ma kĩsilikalĩ ma nthĩ sya nza manengane ũtethyo wa mĩvango ya silikalĩ ĩla yĩna kĩeleelo kya kũkitana na ũvĩndũku wa mawĩthyũlũlũko. Gachagua nĩwaweta nzĩa ĩĩ nĩ kũtetheesya kwololosya mũisyo wa mũnyao ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa vaa Kenya kĩla mwaka. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kũũngamĩa ũmbano wa Board of Trustees wa ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mĩtitũ, yani Center for International Forestry Research, yani CIFOR, na ICRAF, yani Center for Research in Agroforestry, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwathingĩla makundi aa mate ma kĩsilikalĩ mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtetheesya silikalĩ nene mĩvangonĩ yake ya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Your coming this morning is very encouraging to me because we do have a very ambitious program of growing trees as one of the mechanisms that we have identified to combat the negative effects of climate change. Gachagua aikathĩĩa mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwakanĩ wa 2032, nĩwenda makundi aa mate ma kĩsilikalĩ matw'ĩke walany'o ũũ kwa vitii w'onthe. And the people of this great country have come to terms with reality is that climate change is real. And therefore, as a government, we have come up with a program to grow 15 billion trees by the year 2032. I'm very encouraged by ICRAF Kenya, the issue of fruit trees, because much as we are asking Kenyans to grow trees, we need to encourage them by taking them to a direction that also has a benefit. The issues of avocado, macadamia, coffee, mangoes are issues that we need a lot of support. Nthĩnĩ wa ĩvinda ya oyu mĩtũkĩ, muutĩa wa ũvandĩlĩku wa mawĩthyũlũlũko nĩũetete ũkũno kwa makili ma ene nthĩ, na mũno mũno oyu mĩtũkĩ kwĩsĩla mbua nene ĩla ĩnakũsĩĩwe ikono syonthe sya nthĩ. In view of the government's commitment of 15 billion trees, we were talking, Excellency, about the right tree for the right purpose in the right place, and the real importance of growing trees and not just planting trees. And we see this achievement of aiming by 2030 to cover over 30% of the land with these 15 billion trees as an area we would love to continue to collaborate and scale our collaboration. Ũte na mbua ĩĩ nene, vena nzaa na mũnyao mũnene ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa nthĩnĩ wa malembeta maingĩ vaa Kenya, vala Gachagua wakũlya makundi aa matetheesye nthĩnĩ wa kũtũngĩĩa ĩngĩ ũtheu wa mbũsĩ sya vaa Ilovi, mũvango ũla wĩ ungu wa ovisi wa mũnini wa mũsumbĩ. And I also want to appeal you support us in the restoration of Nairobi rivers. We have a program for the restoration of Nairobi River that is under very serious pollution, and we have a very serious program. And I think both CIFOR ICRAF and ICRAF Kenya can play a role to assist us in terms of technical advice, in terms of resource mobilization, in terms of seeing what we can be able to do together. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ ala mena mavuloti na itheka matasyosea mavalũa nĩmendeka meyumĩlye na kũandĩkĩthya itheka syoo kwĩ silikalĩ nĩ kenda kwĩthĩwa yĩ laisi silikalĩ kũmina ngusanĩsyo sya itheka na kũsia itheka sya ene nthĩ ma Masakũ kwaia mokonĩ ma angangany'a. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga. Mwongela nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, minista wa mũvĩa wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwathuthya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ methĩwe mayĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya itheka syoo kwĩ mũvĩa wa itheka wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na mũno ila syĩ masokonĩ manene, nĩ kenda kwĩseseanĩa na angangany'a ala maenthĩtwe mayĩyũkĩlya na kwenda kũng'ea itheka isu. Na andũ ala mataregistĩte plot syoo kana parcel sya mĩũnda yoo. Wĩ na mũũnda wĩ Masakũ na ndwaaregister county government ya Masakũ. Kũregister mũũnda waku na serikali nĩ nzĩa ĩmwe ya ũmake sure nĩweekĩa security ya mũũnda ũsu. Nũndũ mũndũ ũla ũkesa kwenda kwĩka transaction kana kũtransfer mũũnda ũsu, ĩkambidi esĩle nthĩnĩ wa ovisi ya serikali, na etha ithyĩ tũi na record syaw'o, ũkeethĩa nĩ laisi mĩkola kwosa mũũnda waku. Lakini etha twĩ na record syaku, nĩ nzĩa ĩmwe ya ũprotect mĩũnda ya andũ maitũ ndĩkakũnĩwe ũkola kana kũtransferiwa matesĩ. So twĩkũlya andũ ala mena ploti na mĩũnda Masakũ mataaregister moke mbee na mairegister mĩũnda ĩno nĩ kenda andũ maitũ makwate ũtetheka. Ũngĩ minista nĩwakũlya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ ĩla meũtwaĩĩsya ndĩvi syoo matũmĩe nzĩa sya simũ vandũ va kũĩvaa mbesa selesele, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana sinalika mokonĩ ma angangany'a na ĩvindanĩ yũkĩte kwĩtha matonya ũlika thĩnanĩ mataĩvĩte ndĩvi ila syaĩlĩte. Ndũkanengane mbesa syaku kwa cash. Enda ũĩve kwĩsĩla M-Pesa paybill number nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbesa syaku nĩsyavikĩa silikalĩ, na ndũnesa kũatĩĩwa baadaye wĩthĩwe wĩ na thiĩ ingawaje nĩwaĩvie. Kwa ala meenda kũelew'a mũno, tĩkũne simũ nthĩnĩ ya call center yitũ. Wakũna vau, nũkũnengwa mwelekezo na ũitetheew'a kũmanya makũlyo ala ũtonya kwĩtha namo. Kĩngĩ, twĩ na officers tũmaasainĩte kũtetheesya andũ maitũ ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩla sub-county. Kuma kwa Ministry ya Lands, twĩ na land administration officers kĩla sub-county, twĩ na planners kĩla sub-county, na twĩ na surveyor nthĩnĩ wa kĩla sub-county. Na kuma kwa Ministry ya Lands, ya Revenue, twĩ na revenue officers designated kĩla sub-county mamũtetheesye andũ ma Masakũ kũ undertake exercise ĩno. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ kana wĩa ũyũ twĩkũna twĩ ngwatanĩo na village admins, ward admins, na sub-county admins nĩ kenda tũtetheanĩsye andũ maitũ matetheew'e kũkwata, kũtake advantage ya opportunity ĩno. Thank you. Kathĩnanĩ mataĩvĩte ndĩvi ila syaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Dan nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati. na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o maũwau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasyaa nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa. Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wa kwambĩlĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Navikw'a vaa nĩ tei waku, Mwĩai, natethw'a nĩ mumo waku, Tata. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy, ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza, tia mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya. Ĩvyũvĩ ya ũteti Makueni nĩyĩendee kwambata kumana na ũneeni wa mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, vala ũtũlĩte mũtĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kumanwa na kĩla ũkũweta ta kũlikĩlĩĩla waki wa soko mũnene ũla ũvanĩĩwe kwakwa Makĩndũ nĩ silikalĩ ya katĩ, ndongoi sya kĩũteti, ndongoi sya kanisa, vamwe na ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya ũtwai wa matatũ nĩmatũngĩthya ũneeni wa mũyumbe ũũ wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, maendee na kũmwenda kũnenga ngavana wa kaunti ya Makueni ndaĩa na kũeka kũvuĩĩa siasa sya kũthothea ũanĩku kauntinĩ ya Makueni. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Gavana, hatuna shida na wewe, lakini mambo ya kuleta complication, leo unafanya ati mahoka wafanye maandamano sokoni, sijui unaandika barua ati project kama hujaulizwa isifanyike. Acha. Ũneeni wa mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse nĩũkĩlilye vyũ vaa kaunti ya Makueni, kũu ndongoi imwe sya kĩũteti na ila ikwataa mbau ngavana Mutula Kilonzo Junior ikĩyumĩlya kũtũngĩthya ũneeni wa Mwengi. Katĩ wa syĩndũ ila mũyumbe wa Kibwezi ũnatinĩte nĩ vamwe na ngavana Mutula Kilonzo Junior kũandĩka valũa sya kwenda soko mweũ wa kĩũtandĩthya ndũkakw'e Makĩndũ, na ĩngĩ kwenda kũvathũla ngalĩko ya Mombasa Road, ĩla nĩ Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua na Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kĩ maendeeo. Ndeto ila aa maleana nasyo kũu makĩmũtetea ngavana Mutula. Reckless statements kana syĩndũ ineeniwe nĩ mheshimiwa wa Kibwezi West, ũla nĩ mheshimiwa Mwengi Mutuse, aumangĩte kana avũĩte ngavana witũ, ngavana Mutula, aimũkũlya syĩndũ itevo, propaganda, kwasya kana andĩkĩte andũ ma Mbooni, aisye kana andũ ma Mbooni maikwenda, andũ ma Mombasa Road maikwenda kura, ndenda kura syoo, syonthe nĩ propaganda. Na ndiasya kana mheshimiwa Mwengi Mutuse ndenda kũmũlilikany'a kana ĩla ũkũvũa ngavana Mutula, evũa andũ ma Mbooni. Nũndũ ngavana Mutula nĩwe mũsumbĩ witũ wa kaunti, na tĩyaatia mbũi yũkitaa na ng'ombe. Mheshimiwa Mwengi Mutuse asakuwe na andũ ma Kibwezi West kula tũnini pyũ, tũkula tũnini pyũ. Lakini ngavana Mutula akũniwe kura Kibwezi West, Kibwezi East, Kilome, Mbooni, Kaiti, Makueni, kĩla vandũ, na kura mbingĩ mũno. Nĩngwenda ũremind Mutuse, mũjumbe wa Kibwezi West, kana Mutula akũniwe kula 92%. 92%. Na ta nguthu ya mũĩkĩĩo, ĩla twĩwie ũndũ ũũ, nũtũkũnie mũno, nũndũ ngavana waitũ Mutula Kilonzo nĩ ũnengete kanisa ndaĩa, nĩ mwana weyewe kanisanĩ, nĩ mwana weyetwe na kĩkĩo kya Ngai. Na kĩndũ kĩmwe twĩsĩ, nũndũ at percentage, o ũndũ ũmwe witũ Kalie waneena, Mũtula nĩwasakũĩkie, na nĩtwavoyete ona atanasakũa, tĩkakũlya Ngai. Na Ngai nũnengaa andũ make atongoi ĩla mamũvoya. Na yu nĩ ĩvinda ĩseo, ti ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ũthũkũmi wake nĩ mwaĩlu kwa andũ onthe ma Makueni, kuma vala evakanĩte na Masakũ, kwenda mũtitũ wa Ndei. Na kĩla kyatuma tumĩla vaa ũmũnthĩ, nũndũ tĩyenda ũmwe wa atongoi, tondũ Mwengi Mũtuse ũkĩlile ũkũaany'a syana kana andũ ma Makueni. Aa ĩngĩ nĩmaweta kana Mwengi ena ndoto sya kũkita kĩvĩla kya ũngavana, na vala mamwendaa anenge ngavana mwanya wa kwamba ũthũkũma na kũmũtĩsya kwĩyumĩlya kũtetea kĩvĩla kya ũngavana mwaka wa ũsakũani wa 2027. Tavya Mwengi Mũtuse eteele 2027, mbwa nũkwĩw'a ena ũmoa akomane na ngavana Mũtula, ũla ũthũkũmĩte wĩa mwingĩ ũte kyende, ũthũkũmĩte Mombasa Road Kibwezi nesa, na ayĩekana na siasa sya ũneenea ngavana Mũtula naĩ. Tĩenda tĩmwone 2027 aũngamĩte nĩ kenda amanye kana ũndũ ũkwĩsilya ti w'o. Aa maneenea ũũ mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Tawa, Ũkamba wa Mbooni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kavindanĩ kaa nthĩ yonthe yatanĩa mũthenya wa nzũkĩ, World Bee Day, Joshua Mũnyoki Kĩmwele, ũla wĩthĩĩtwe ekonetye na ũĩmi wa nzũkĩ kwa ĩlungu ya myaka 27, nũkũtũelesya ngewa yake. Kĩmwele ena myatũ mbee wa 100, vala ĩla yĩ na nzũkĩ oyu nĩ myatũ 85, vala wathuthya aĩmi mekonye na ũĩmi ũũ wa nzũkĩ nĩkwĩthĩwa wĩna vaita mũnene. Angelina Mũsangi nũkũtũelesya. Mũĩmi ũũ wa nzũkĩ na ũla wĩthĩĩtwe ekonetye na ũĩmi ũũ kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 28 kuma ũtũinĩ wa Ndithi wa Ita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, nĩwe weta ũĩmi ũũ wa nzũkĩ ta wĩthĩĩtwe ne ũunĩko mũno kwake na vala ũmũtethetye kũsomethya syana syake ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mũsyĩ wake. Nĩnambĩĩe kũĩma nzũkĩ mwaka wa 1996. Nĩyo nambĩĩe kũĩma nzũkĩ, lakini ĩvinda yĩu natũmĩaa mĩatũ ĩĩ ya long hive, ĩĩ ya kienyeji. Alafu baadaye nesa ũmanya kana ve mĩatũ ĩĩ ya Langstroth, ĩĩ ya masanduku. Kwoou mĩatũ ĩĩ ya masanduku kana ĩĩ ya Langstroth, nĩna mĩatũ 108, na mĩatũ ĩla ĩna nzũkĩ oyu nĩ mĩatũ 85. Wĩthi ũũ wa nzũkĩ nĩ wĩthi mũseo, nũndethetye mũno nũndũ nũndethetye kũsomethya syana, nũndũ ũkĩ wĩ mbesa. Kĩlo kĩmwe kĩ oyu kĩ range silingi 800 to 1500. No ũtee mũndũ o 1000 ethĩa nĩ mwa no mwĩw'ana. Yu kwoou, nyie yu, inĩ, ũkĩ nũndethasya mũno. Ũkĩ nũndethasya mũno nũndũ nĩw'o nĩthasya andũ makwa naw'o. Nĩwaweta ta wĩthĩĩtwe eyumĩtye myaka ĩĩ yonthe ũĩminĩ ũũ, na vala kwa ĩvinda yĩmwe wakwatie maũvundĩsyo ma kũĩkĩĩthya kana nzũkĩ nĩsyeethĩwa mĩatũnĩ kĩla ĩvinda, na ũkenda kũĩkĩĩthya kana ũkĩ nĩwooneka kwa wingĩ. Nĩna ũjuzi wa ethĩa kwĩ swarming kana nzũkĩ siũvĩta, nĩna ũjuzi wa kwĩka kĩndũ twĩtaa colony division, nĩna ũjuzi wa kwĩka kĩndũ kĩtawa queen rearing, yani ngũseũvya makwini makwa, ethĩa mwatũ ndwĩ na queen, ngwitwaya. Kĩmwele nĩwakathĩa ũĩmi ũũ wa nzũkĩ kwa kĩla waweta ta ũĩmi laisi, na vala mũĩmi wĩna myanya ya kwĩkonĩa na mĩthemba ĩngĩ ya nĩma ũthuthya ene nthĩ, na mũno kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩkonĩa na ũĩmi ũũ. Na vala kwĩana na ũkunĩkĩli nĩ kana kaunti ĩĩ ya Kitui ta yĩsĩkĩe kwa ũkĩ ũla wĩ mũyo mũno nthĩ yonthe. Ũĩmi ũũ wa nzũkĩ no nĩthuthye aĩmi nĩ kana meyũnge, nũndũ wĩthi wa nzũkĩ kĩla kĩendekanaa no kwĩthĩwa wĩna mwatũ, ũũmĩseũvĩsya apiary na ũũmĩlĩĩla ũu, na ũkwĩthĩa ĩ mĩatũ nũmĩsũvĩa ũla ũndũ ũsũvĩaa ng'ombe syaku kana o syana syaku. Kwoou wĩthi wa nzũkĩ ndwĩsa ũkombea na ũĩmi ũngĩ, nũndũ ĩvinda yĩla ũkwĩthya nzũkĩ, nĩũendee na wĩa waku, either wa kwĩma kana wa kwĩthya indo, o kĩndũ kya mũthemba ũsu, na ĩvinda ya kũtwa yavika, ũũtwa. O ta ũu nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi yĩkĩĩthye nĩyaendeea na ũtetheesya ikundi sya aĩmi aa ma nzũkĩ kwĩsĩla maũvundĩsyo ũndũ ũmwe na kũendeea kũmanenga mĩatũ ya kĩsasa nzikayonĩ sya kwaĩlangya ũĩmi ũũ. County government ya Kitui nĩngũmĩkũlya nĩ kana ĩsapoti aĩmi na mĩatũ na equipment kyonthe kya mĩatũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa yu tũkwĩma na tũkwanĩka mĩatũ, ũkethĩa aĩmi kana andũ monthe ala ma Kitui, ũkethĩa me na ũkwati. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Namba nene ya awau nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mombasa Women Empowerment ala maendee kũiitwa ũwau wa kĩlĩko nĩmawetwa kwĩthĩwa ũwau woo ta wothotheewe vanene nĩ ũtũmĩi wa mũkũka. Mwene kĩvĩla wa Mombasa Women Empowerment, Amina Abdalla, ũla ũtetheeasya andũ ala me na mathĩna ma kĩlĩko, nĩwaweta kana ĩtambya ya ngavana ya kwongela koti wa mũkũka na mĩraa nĩ ĩtambya yaĩlu, na ngavana ndaĩlĩte kũsyoka na ĩtina. Angelina nũkũtũelesya. Nĩ kana kũkitana na ũtũmĩi wa mũkũka, mwaitũ Amina Abdalla, na ũla nĩ mwene kĩvĩla sivitalĩnĩ wa Mombasa Women Empowerment, nĩ kana nĩmakũthyũũka nthĩnĩ wa kĩla ward kũthuthya na kũsomethya syana sya sukulu ũthũku wa kũtũmĩa mũkũka, vala waumya wĩtano kwĩ ala makũnĩkĩte nĩ ũtũmĩi ũũ kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya na sivitalĩ ũũ nĩ kana mavikĩe kũkwata ũiiti na kũtetheka. Next week tunaanza washa maalum. Washa hii itakwenda mitaani, sehemu ambao vijana wanakula. Tutakwenda kuwasomesha, kuhakikisha kwamba wajue madhara. Tumejitolea wodi zote 30. Tutakwenda kila maskani, tutahakikisha kwamba wameweza kupata masomo. Na leo tunafungua geti yetu wazi kwa kila mwathiriwa wa mogoka ambaye yuko tayari kuacha, lakini labda anashindwa atajinasua vipi. Tutafanya partnership na county government kuhakikisha kwamba tutamtibu bila ya malipo. Nĩwaweta kana ũtũmĩi wa mũkũka nĩwaĩlĩte kũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte kwa mĩtũkĩ, o ta ũndũ vethĩĩtwe na kaũ wa ndawa sya kũmila na ũkĩ mũvatane, nĩ kana kwovosya namba nene ya mĩsyĩ ĩla ĩendee na kwanangĩka. Mogoka si kitu cha kawaida kabisa, ni drug ambayo madhara yake sisi kama Mombasa Women Empowerment tumeyashuhudia kulingana na wagonjwa wetu ambao tumewatoa kule mabarabarani na kuwaleta hapa. Leo wagonjwa wetu 80% ambao wameharibika akili imechangiwa na huo mmea mmoja. Kwa hivyo ni mmea hatari. Vijana wetu ambao baadhi ambao wameathirika na mogoka, tunawafunga pampers. Ndakĩtalĩ Jan Bibi Yusuf kuma sivitalĩnĩ ũũ wa Mombasa Women Empowerment nũkũweta kana namba nene ya awau ala makolanasw'a nthĩnĩ wa street nĩ kana makwate ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, aingĩ moo mokawa mateeyĩsĩ na kwĩthĩwa na kaũ mwingĩ, ũndũ ũla waweta kana nĩmethĩawa na kĩvalũa kyũmũ mũno kũmaita atũmĩi ma mũkũka. Wagonjwa wanaleta hapa hawajielewi, wako wanapigana na watu, wanaweza kujiumiza, wanaweza kuumiza wengine, hawajifahamu. Na hawa ni watu labda hapo awali mtu alikuwa na kazi yake, ako na familia yake na anaendelea vizuri. Alianza kula mogoka polepole, ilianza ile ya weekend tu, ikaongezeka, ikaendelea kuongezeka, mpaka unasikia mtu anakula mogoka mchana wote, usiku. Ĩngĩ, ndakĩtalĩ ũũ nũkũweta kana namba nene ya aũme ala matũmĩaa mũkũka nĩmethĩawa na mathĩna ma kwĩkalany'a na iveti na kũlea kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũsyaĩthya, vala waweta kana ĩtina wa nzikayo syoo sya kũmaita, nĩmaũvawa na kũsyokea maũndũ moo ta tene. Watu ambaye wametumia mogoka muda mrefu ina reduce the sperm count na ina cause impotence, ile hali ya wanaume inapungua. So inasababisha problems za infertility. Unakuja, like, ukiwa tayari ya unataka mtoto we na bibi yako, inachukua time kupata hiyo mimba. Nataka kumpongeza gavana wetu Mombasa County, Abdulswamad Sharif Nassir, kwa juhudi ambayo tumemuona akipambana na hili janga. Ndio gavana wa kwanza kujitokeza, kutofikiria siasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo nĩmakũlw'a matũmĩe nzĩa ingĩ nũndũ maovisa ma mũvĩa wa kũseũvya malelũ wa KeNHA nĩmaendee kũvetanga mavia manene ala manavalũkĩte kĩsionĩ kya Kyamwilũ na kũvinga lelũ kavindanĩ kau. Namo ekali ma kĩsio kya Sabaki me ngwatanĩo na silikalĩ ya Masakũ nĩmambĩĩsye walany'o wa kũseũvya malelũ ala mananangĩtwe mũno nĩ mbua kĩsionĩ kĩĩ, vala ene nthĩ aa meũweta kana ve na vata wa silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kwambĩĩsya kũtũnga lelũ kana kũtũngĩa lelũ ila inanangĩkie na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui. Nĩ vaa Kaloleni, lelũ wa Kangundo kũvika Masakũ vaa nĩ mũvinge, nũndũ wa ĩvia yĩ vaa Kyamwilo yĩnatheeie na yĩendee na ũkũnwa nĩ mashine, nũndũ yĩnavinga lelũ, na lelũ nĩwĩthĩĩtwe wĩ mũvinge kuma andũ mauma mĩtambonĩ meambata mbaka Mua kwondũ wa kwĩlingĩla kwenda Masakũ. Aya, ngalĩko ĩyo ĩngĩ nĩ mũvinge kuma KUL, mesĩla vu makokaumĩla Mua makaenda Kangundo. Kwoou ũkui kũũ nĩwĩthĩĩtwe wĩ na mathĩna nũndũ wa ĩvia yu yĩneethĩiwe yatheea. Finally, we are having our roads being fixed. This is a process that began with a consultative collaboration between the residents, the business community in this area, together with the county government of Machakos, who graciously responded to our request to fixing our roads, and they were able to grant us to have machinery. Barabara mingi, hata zile tunazitanga highway, zimeharibiwa na hii mvua. Kwa sasa utapata hata serikali ya county maybe ilikuwa na mipangilio ya kuendeleza zile project za kawaida walikuwa nazo, lakini baada ya hii janga ya maji na mvua mingi kutokea, itakuwa uzuri serikali zote zishikane mikono na pia wananchi tusaidiane, turudishe mabarabara zetu kwa hali inayoweza kutusaidia. Timu wa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya wa Kenya wa aka under 17 nĩwaseũvya historia kwa kũkwata mwanya wa kũlika raundi ya kana, ĩla nĩyo final ya 2024 FIFA Under 17 Women's World Cup Qualifiers. Timu ũũ ũkimie timu wa nthĩ ya Ethiopia mbao itatũ kwa vathei ĩthaũnĩ ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi Complex. Ya 40. Velma anaachilia Velma! Anaua. Sasa anaingia tena. Anaachilia bao! Nawatakieni jioni njema, mjilinde na mafuriko. We went more on the offense. Probably they expected us to defend as we did away. But today we changed our tactics and made more offensive actions, and that has led to a great success for the. The pressure is positive because when you look at the bigger picture, is to make history. And in making history, there's a lot of pressure. So our players have shown us today that they can soak in the pressure and perform. Also, we have a very supportive bench that they are ready to come up with solutions every time there's difficulty. Lack of my teammates, it's the calmness, because on the training field, most of the things that we are going to show, we've been practice on that. However, due to the eagerness and the lack of calmness,